Ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen akemang Karbi aron barim aron chethekdam long penang an keklarkle, kekon, kemor thekdam longsi pini pen abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei ta chepaklardun lonang, chepangthirdun lonang, kachingthur kachingri kachetu atovar pon lonang pu akemang ponsi Chiti achiklo niphai 16 arni ningkan 2018 arni KKCA amahang nangpathek ponlo. Laso along vangbom vangbom, bongchinang nangpubom nangpubom si pini labangso ningkan pho an nanglelo. Si pini ilitum puthot chingrum thu longlo. 1990 asi amen angbong pen masap o peklar ponchette, masap o pangthir ponte, masap o sining pirthe adang akhei along riksang dunte, ekhei angthek ekhei aning ta nangkachini abang dojima pu kemang thedung si do. Karbi ning rokong nangplangsi jutang ta nonpu ta kathe anglong ma pusi nelitum jongdam thip. Lasi pini ilitum o kurusar do-an, non akai achethe kedo bom ahut itum Karbi Karbi anim ta peklar pon peme ra mo puthot angthun aphan abangke akeklar alir ilitum chethekdun thu long anong bang ilitum chibi tekang lonang pusi neli nangtum aphan Arnam angir hirjume kehang along lason le ron ponoi pusi nangchiningriji. Lapen kadokave pini labangso amei along ning klar-et pen apor nangkachipidun, ning klar-et pen kedo nangkethirdun thip arecho, pinpo, habe, sar, lar, longri asar pen chenglok kaprek kaprek anim pen dak nangkachetongdun khei do-an aphan ta chiningrilo. Klar-et pen Karbi akhei anim kapangthir kapaklar kesung keboi ahut aklem pen kejokji avan kaiketa anuttin arbung arphe along ladak rahi kangchoji aphan along Arnam hirjume hangraprap lonang. Nangli apharman neli hangji, neli apharman nanglitum hangnon. KKCA apharman ta rat pen hirjume hangraprap lonang. Pini pen ke Karbi akhei ta nangphan nangchini tanglo, o songsar recho. Pini pen ke Karbi akhei ta Hemphu nangphan netum ning arlo nangchethap pon longlo. Pini pen ke o Mukrang nangsaphong netum kirik kesang kapangchenglo. Pura itum Arnam aphan parju raprap lonang pusi neli saru sarhang thulo thuche kurusar do-an aphan ta nangchiningrilo, tangte ilitum Arnam amen le taram pon thulonang. Hem, hem, hem Arnam. Arju nihang nirai Arnam, nijang nirai Arnam, nirem nirai Arnam, nitur nirai Arnam, arpan sirkep arjon sirkep nangkim Arnam, nangrang Arnam. Arju Hemphu Mukrang Pira Sinja Songsar Recho, Thang Recho, Chini Recho, Kim Recho, Rang Recho Arnam. Ode pini angni pini ajo tangte Karbi Kurusar Chingrum Amei keseng pon tangte, jo sining adang an, longle adang an, nangkekim tang an, nangkerang tang an, arpan sirkep adang, arjon sirkep adang an. Netum kirik ponji, netum kesang ponji, kirik pon me hode, kesang pon me hode. Nang Arnam recho dokok, arni recho dokok, Arnam kere dokok, arni kere dokok, Arnam kereng dokok, arni kereng dokok, Arnam kethek dokok, arni kethek dokok. Karbi aso atum ta, Narbak aso atum ta, Buthai nangso apong-et, nangsu apong-et. Lasi pini arni pen ke, lasi pini ajo pen ke, netum ta keron thekthon nangji, kebak thekthon nangji, kangsir thekthon nangji, kangchap thekthon nangji, keron thekthon nangji, kebak thekthon nangji. Phu kechepangdun thek nangji, phang kechepangdun thek nangji, apun kechok saide nangji, achang kechok saide nangji, keplang saide nangji, kephi saide nangji, kethek saide nangji, kere saide nangji pusi. Pini netum Arnam pharo arap pen jo pu thang nangkengthi along, nangkengthi along, men taram, mun taram, men nangsung, mun nangsung, men nangphu, mun nangphu, men nangphar, mun nangphar. Arju nihang nirai, nijang nirai, nirai, nirem nirai, nitur nirai, arpan sirkep, arjon sirkep nangkim Arnam Hemphu Mukrang Pira Sinja Songsar Recho, Othar Chini Recho Arnam. Bai netum Karbi angbong, Karbak angbong, sap chethanji, bhok chethanji, sap chethanle, bhok chethanle, keron thume, kebak thume, kangsir thume, kangchap thume. Nang arju nang puthe kokre, pithe kokre, nangsung kokre, nangbai kokre, nangmen kokre, nangne kokre, kangkang abang, nang jakong kipi abang, orang kipi abang. Pini Hemphu Mukrang adorbar pen nangkachetongdun maiphu do, kongchunbang do, Rasinja Asong pen maiphi do, pini sardun kongchunbang do, aphuthak ajo ladak cherap, ladak kachetongdun bang thekdun bang saide, ridun bang saide. Lasi keklem rapet, lasi kedam rapet, lasi jo aphuthak hamphang pen kachophapon, hamchong pen kachophapon. Bang kethek atum aphan, kere atum aphan, bidi kedo, sore kedo, apun kedo, ajak kedo atum aphansi labangso amei along chingvai rap, chethan rap, chinghum rap, nang pusi chethanpon. An kethek kedo, an kere kedo, an saru kedo, an sarhang kedo, an akli kedo, an angphar kedo, saru bidi kedo, saru bidi kedo, chethanpon me hode, chinghum me hode. Jugo pini anuttin ajo ke, nang anam ichu dokok kiri kune de kesang dari ya kong le, nangpidunnon. Pini labangso amei sa kecheng along kijut along sitame nangle nangchari, nangle nangchalom pura nelitum sel bongkin pen, rup bongkin pen. Nangphan me nangcheparno, mo nangcheparno, me nangchepajir, mo nangchepajir, ma nangchepajir, peng nangchepajir. An alam upo, an alam upai. Ode pini kachingvai de, pini kachingsai ta pirthe adang indar adang along kiri kune kesang kune Karbi akhei ta chari un-e pinang, chalom un-e pinang, thevin si dolang, thevan si dolang, prai si dolang, prai ram si dolang. Lasi upo pirthe adang kethe le, lasi Karbi aso, Karbi aso aphan ta kethek abor pen thot, kechan abor pen thot, keklar abor pen thot, apun achak pen thot, apun nangpino, achak nangpino, pini arnam pharo, pini arni pharo pen ra, itum Karbi akhei atum ta Karbi along, phiju along, kethok along, kejir along, kardom along, Karbi along, kethok along, kejir along sitame, othok ingthir nangpo, klar ingthir nangpo, keron ingthir nangpo, kebang ingthir nangpo. Lasi upo, lasi upai pini nang arpan sekep, arjong sekep nangkim arnam me nangchehang, mo nangchehang, me nangcheteram, mo nangcheteram si, la non kevangji aklim pini angphar pini atum aphan, KKCA along, lam nangpachechap un pame, ki nangpachechap pame ra, keklem ajakong, kedam ajakong do, ta nang anam richo, nang richo le, phar nang nangmung nang nangpari nang phaleng nang de upo, de upa, pini jo la saru, la sarhang, la richo, la pinpo, la habe, la nokbe, la bidi kedo, saru kedo, kethe kedo, kehai atum aphan chophapon, mo, mei along, thai along, lam nangthan, idu nangthan, itum ta, lam jo si cha, lam charpi atum thek, ki charpi atum thek aphan, ni nangpari dun, si nangpari dun, bang bidi keme nangtekangji, sore keme nangtekangji, munsi nangtekangji, munsi nangtekangji, ingkro nangtekangji, tong nangtekangji, puru nangtekangji, phandam nangtekangji, lasi nang anam richo, lasi nang arni richo, nangle nangkiri ajakong, nangle nangkesang ajakong, kesang ajakong nangpi, kiri ajakong nangpi. Pini Karbi Kurusar Chiru Amei havar thomkep kachesengpon along maiphu do, kongchunbang do, bidi asar, kiri asar, bihin bang do. Aphuthak KKCA tiripi along maiphu do, kongchunbang, kiri asar, bidi asar, klem aphu, klem aphi, bihin bang, bihin bang, saikhi bang phu do. Ar aphan ta, rai rapet, kong rapet, ra keklem thume, kedam thume, havar tin aphan ta. Dei po nang nangchari rapet, nangchalom rapet, dak nangpi rapet, hak nangpi rapet, nong nangpi rapet, hathang nangpi rapet. Lamki avo tangte, lamphong avo tangte, mintor avo tangte, misir avo tangte, bidi nang tangte, boso nang tangte, khe nang tangte, khe nang tangte. Arvi kesai kenang, are kesai kenang, bi kehek kenang, kem kehek kenang apotpo. Nangphan pini arni mena chahang mun chahang, men chipu mun chipu po, men charju mun charju, men chedeng mun chedeng. Hem, hem, hem mana. Oi pothe, oi pithe, oi sunthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe. Oi po Mukrang, oi pi Mukrang, oi si Mukrang, oi lo Mukrang, si Mukrang nangtang, lo Mukrang nangtang. Oi pi Rengja, oi po Rengja, oi Birendi, oi Birendi, oi Birekanta, oi Birekanta, oi Birenso, oi Birenso, oi Birenso, oi Birenso. Po, men chipu mun chipulo. Arjuno serbong kin, rubong kin, serbong e, rubong e, serbong krok, rubong krok, serbong lang, rubong ma. Yo, serbong e, rubong e. Bongkin aso bongkrok aso ta hakhir thap er hakor thap er aphi lukhi kethap lume kethap ke uche kethap tere kethap pilo chin polo chin pilo re polo re lota me lota e se buche chong buche ana. Uche nangthap tere thap pon. Kikhi keme kekhang keme kerok keme kerok keklar keram keklar ji doji. Karbi Kurusar Chiru Amei ta. Klem me dolang, dam me dolang, rok me dolang, ram me dolang, dak ingtang hak ingtang alang. Nilip nihang ingtang rong khang chot kalisi. Arpan sirkep, arjong sirkep. Nang kikim, nang kerang, nang chiklo pitur, arni pitur, tomon kipi, tumi kipi, me kipi, lang kipi, adim anta. Nong le duni, thang le duni, nong jume, thang jumeji. La kapaklar unji kurusar atum aphan. Kijun araki, kecho araki pen pa. Chiri si paklar unji pa. Yo pangthir unji putangte. Nang serbong chiru bong chira long. To uche nangthan, tere nangthan, uche nangthan mesen, tere nangthan mesen, uche nangbar, tere nangbar, la to tangte hakir nangkro. Nang do, hakor akroi nang do ra de tutchon, tut tutchon, de tut et, tut tor et, de tut bor, tut tut bor, de po de pa nam. Hem, hem, hem anam. Thang ta lam ki lam phong hoi mai ron thama. E yo kilu kelong aphan ta pare pheleng pon rat de po de ta ma. Kurvangthu.